Aprilip trataneenit saastaneat ilanngullugu ilulissani inuusukaat assammik assarlut inandamakkalluup pissartanngorniutinneqarput tassani ulammarsuarnami nivissat nukappissallu ataatikkut ulammarsuarput uanni allakaatitami nivissat siulliullugu ulammarsuarnerat sammissavarput ilegiitsisamat ulammarsuarnermi peqataapput tassaallutik norsahoosii aasianneersut isaakkoosis immunit taawulitimarsoqatigiiffiknuuk kiississilu tamarminuummersut atagu unammersuarnerup ammaanersuorneqarneraniik assilisanik takusaqalaarillarta unammersuarnerna ammaanersuarnerni isaatisamarnissaan piaqpot siutuikkutik isertussaasapput nuuk nummingaannik arnartai Kiisisi annakai. Kiisisi pamuktai. Isako annakai. Is voor de tres en moet daar. Is daar voor is voor de tres is het nu niet meer naar zo goed. Nog zo hoorsi aan dat daar. Nog zo hoorsi aan moet daar. Idai syrit singin lamit maktoin na put. Ki sedo. Nekto momen ya ne, apa sa singin na ne, ano kitay. Ki o kiyo kasi to usis sa put, o na pasang na katsususet tamat. Asa sekka, asa mea sartartut, inu zutut arayutit, inu sen tukito arati, nekto mua mingani, akaso mingani, en nokto meo kaas kasangin ana, kisi en min nori upunga, ayo tau motakan gitumi, pisu sero saamu, mehi takutu tsinfio sumi, uku nambar saamu, en nokto meo kaoma artut, taaman ina itumi, tukito akaso sumar, tukito arati. Annet, ulemmisaqattaarnu aallarnerluit, ulemmisusiullii tassaapput kiisas, aamatimassoqatigiiffiknuuk. Unammineq ilimajerneqartutut nalagiiffiungaatsiarpoq. Unammineruullu annerpaartaa kiisas siuaqqasarpoq. Tassa muminnermi kiisas 13 tiimik siuaqqammat. Uku iligiit imminnut nalunngeqaat tassa nuummi imminnut ulammisaqattaartaramik. Immikkortup aappaani nuuk malinnaanerulekkippoq. Taamakkaluartorlu imminnut angusaqattaannaat ingallaannerluni. Unamminak naamma simmat naligiillutik inernerat 23-23. Unamminammilu arsarluarnerpaat toqqagaavoq timasoqatigiffi nuummersoq aviana kaayamma.
Annani, unemmin sytyllii tässä apput, isä koo siis myyningään nelsut. Täällä luun noksa roosii, ääsien nelsut. Unemmin tänne nelikiingi fiungaat siapok, täällä mäilillani luu, pissangan asingi tollani. Isä koo miut, asari sumik, periaatai lakkin naungaat siapput, systeemin illu, aduin naullutik. Unemmin opimmi kohtua siullik naammasimmat. Isä koo 22 rahtuni sii uakkavok, no sa hoosii affinak mahluraagin nattok. Unen minuup immi kohtua ta äppää, sii uhlattu tingillään nattok. Tässä isä koo okit sumik, ämmälu atakatsiki sumik, ta kutsitsillua galutik, arsannatsik, ingillatiin nammasjuk. Unen minut nämmäsimmät isäkko 3-4-raattoni ajukaavok, nosa hoosi 15-raattok. Unen minun milu asahluannat päädy tokkakaavok, äppölytynik, kietilik, ajäjä siilesin. Kun on minun suunnan, niin viestissä kasvaisi. Uku inuusutut kettufiutunganingani aallunneqarna unittorniku eqqartorniku arput aallartiqqissaarpiarnerpaamik aammalu taanna suliarissaa susoqassaa kettuffimmingaani aamma suniusaasu peqatigaluya taatimi sittivugu tassanilu piukkunnaatilinnik aamma eqqartuillut Pisatten on nynnerit, ulluisa ääppäänni. Annet ulemme kaapput ilikiit nuummasut kiises. Täällä nossa hoosi ääsien nersut. Unemmina räämmä, imätit pissä ja nahtutut aina rassin näillä. Tässä kiisis sip, unemmise minnut. Tekutin messuk, sun uisa luonna, kasu jäi sytsimi. Täällä tommer psihkannissa ja ängulluru. Tämä viasin näsys rannak, kanopinaat sivisut. Unen minuup immi kohtua siullik naammasimmat kiises 23 rahtuni siuakkavok, nosa hoosi affinak mahluraagin nattok. Unen minuup immi kohtua ta äppääni kiises sipsyngyysää suuta. Unen misak tuutimini tahtissa maatsinik misiliraanaranik inallatsifiuu. Tämä kaluatu kiisessä suli sukariaan nahluni, unen minuut nämmäsinaan moolinik heltrissä rahluni, ajukaavok, nossa hoosii kuliraagin nahtuk. Unen minun milu asa huonot päätyt, tokka kaavo kiisi sinun äänossok, eviak joi jääkoksen. Unen misutulli tässä apu isä koosisi myönit, tämä sopatsiri fillu muut. Unen minä ummaari sumik sukka suumillu inallanna kappo. Näik ilätiut melun naraluahto. Unen misut imminnut nää pinni satsik vissanga tirisi märät. Tässä unen minammi, kukkunerita kun säällek tämmätä. Tämän nelu nuup, äkisun appää.
tässä unemminen emmik kohtuusiuttak nämmäsimmät, tässä ko kolerahtuna siuakkammat, nuuk affinak pingasuvaatto. Unemminen emmik kohtuuta äppää, amma pisaranastuinnattu minuun tässä unemmisut imminnut amusakat täältä tsik ingassammata, ja sikin nahtunit muunnaan kakasunut. Ivana Olsen Rasmussen. Så går under mig tager du med med sig kun kan du ikke skabe ud. Vi satte en gang under det, så bare til at kunne være i løbende. Vi satte en gang under ingen slags lov. Kigger ni og gør man der så pinninger ni akkurat ni kigger til en rapto. Bare sig vagt, kigger vagt, og under mig er der kun en arp. Under mig er der sådan noget til at kalde under tjuen lidt ni. At der er sådan noget til at kunne være. Imagine now, si on est sami, ok, je sais quoi, ou pas, on a quoi, Arsatio, on a mis trois tartes, on a l'un après celui qui s'est dit, t'as une solution, tu vois, on a mis trois tartes, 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 on a mis trois imagine now, tämä on mukaan ukiomaan mehkätahto. Appa, kun nereussa, kun emme saa tänne ammattien nori, se songin asuu, pitää sitten siis näin. Piti sen tänne, se oli sytiä apumassa, kun nämä sivingillä. Nori oppuu, äsappe saatiin, kun nämä sivumaa, kun ukiomaan nähdessä, kun emme saa tänne, siunottaa siitä, mutta. Ullut unemmin fiusipinga juonni, si ullutik nää pipput, ilegiit noksakosi ääseen nassut, täyvillitsemä sokatsi fik nuuk. Unemminak annattu nousumik pissakana singilak, tässä nuuk asahtuakalutik isäätsitsiltua kiemik. Noksakosi sukkasutsimikkut, välun nahtumik inguakkapput, täyvillu päänip asahtuakaluani, isumakatsi isuus johtuni, nikirja tahtannarit. Tässä systeemin täynnä rahtattu ja tunnilää. Unen minummi pissakan nahtutu täynnä rassin näysu tässä avu. Nuuk maulini foo missäänik nossa hosiimu ei hyvä jo maassin näänissää. Pissattan mun neutivinnissä mut angun nissä mu periaafissak ammanne seppet. Tässä mi unen minä optusieni kiesis ja säkumu ajosarjata säilyoppet. Puhengimik kun oli kiilattu säilämik. Tämä oli sinilu. Isot sitet apokkutailereja taas sen nähtytin. Unen minä opimmi kohtua siuttak nämä simmat. Nuuk, niitä siivä rahtuni siivä kauk. Nossa hossi afinilä rääkin nahtok.
Unam minallu naammassimmat nuuk sassahaltsassiraartuna aivaaruissuarpoq nasahoosi qulleraartoq. Taamaasillutik nuuk qulakkeerpaa pissaartarnguarniutivinnissamut anngussinnaanissartik isertitat apeqqutaalissagaluarpata. Unam minarmi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq nuummiit nukaakappi luupartis. Uku unammisaqattaarnerna ligiittoruissuuppat issaakku sisimiuninngaanerus kiissas innuukku nuummingaanerussut arsariaasa takusat tikniikki systeemit qanoq qaffasitsigisu tuku taakkua taakkartukkut tassaapput qeqqani peernikorpertarnikut peernikorper normingaani aallartinnikut taamanikkulli unam ukiumortum unammersuarnissamine qilanaarlut piareersartartut tikniik kigissoruissuupput eqqarsarlutik arsarput pikkorilluinnarlutik naligiittoruyoruissuullutik tamammik finaalersimasinnaagaluarlut inissisimallutik mooli ataas marluk naliliisuusarlutik maluunni naligiittartutik ingerlup Unammisutulliisa qanoq unernerarnissaat pissaginavissorpoq tassa kiissis pingittoratik issaakkuumut naligiinngikkunik aivaasariaqaarmik pissaartanngorniutivinnissamut annutissagunik aussassagaluarunik nuullu puinngimikkut assigiilertussaappu taamaalillunilu unammisaqattaarnerni isertitat apeqqutaalertussaallutik taamaalisoqassappallu nuuk isertitaqarnerugami pissaartanngorniutivinnermut issaakku naapittussanngussallugu taamaattumik unamminermi tupinnanngitsumik kiissas sukutaarluni arsarpoq arsarnermi aquttisorisartagaat isaasittisorisartagaallu nivi Joy Petersen saksimi kiatilik assut takutittilluarluni arsaqatini aqulluarpai амматтаа кииссисини моолиниттуусоо ааника Квист Янсен арсарлуагаақ исертериаккат арлеқартут аннаатиллаттаарай илиминут қиммассаатаақисуми унаммина ааллартисималаагиннарто иссаакууп арсартуни пингаарутилли пингасу таарсерпай арсарнеруллу аннерпаартаа таамаалиллути таартиссамаатини арсартоқарлутик таманналу кииссисси аторлуарлугу арсарнеруп аннерпаартаа моолиник сиуаққарпут унамминеруп иммиккуортуа сиуллеқ лааммассиммат кииссас фиортенераарлуни сиуаққавоқ иссаакку аққана марлуаарту унамминеқ наммассиммат кииссас 30-ераарлуни аллааруқ иссаакку 23-ераартоқ таамаасиллутиллу кииссиссип қулаккеерпаа писсартанноорниутивинниссартик иссаакку унаммаққиттуссаннерлуни уанилу арсартоорнерпаа
Petersen. Nivissani, ilgi tämä miellytikin minun unelmaan sitä kutsipäät. Isäkko amma kiises, pisattan on nyt hyvin nammi, unelmisyys on ottut. Tämä oli ponsinne niun nammi, nosa hosi amma, tämä sokat hiifik nuuk, in minun näpitty sen ottutik. Unen älkää sitä näkäsät luvu, niin vielä niin ponsinne niun nammi, unen minä olkaan okinen on rassimena, näkäsyysyys ottut. Kiusin nousukut, tässä mäi tällimääni, pissattan on nyt hyvin nommi anguset, sen miu mahtavut. Tain on nyt nommi, unemmisut ippäsäämmät ämmä, unemmini kuuput. Tässä nyt nuuk, ei vaan ole suoppuk, seksä heltsässä raarami, nosa hosi, kuleraakin nanniko. Unen minä amma, imatut pissanak tutuk, tau minä pok. Tässä nuuk, assalnak tämäät arummissu. Tämä tosli nosa hosi, unen minämmi. Siuslammusen siusluu, iluatsit sille tarnauvok. Nalulangitsumik unen minämmi siuslammi, kukkussutit iluatsin jarnissäännyt, pilassaarus olsuan nousimagamik. Kohtuusyllät nämmäsimmät nuuk 23-vuotiaan siivakkavuk nosakoussi affinak mahluvahto. Sattuisa. Timikkut kasvujäisyysakano pingaatsiki sokta kutsisluakpäät. Tässä unen minuop immi kohtuani siullamme. Isat sitä tsik. Suliksi minä tuut isätit sisluani. Nossa hossi isätitäkin nouso. Tämä ei lillunilu. Unen minamme. Akutsi suusut sisammata. Nuuk ponsin mellunu. Isat sitä nyt liian fooraasluni. Ei hyvä lue läyppok. Nossa hossi fjortene raattok. Unen minämmi asasluannut päätyt, minun nimaslunni tokkaisurahpok. No se on siimillu tokkaisuravuk, Ivana M. Nilsson. Unen minämmi asasluannut päätyt, minun nimaslunni tokkaisurahpok. No se on siimillu tokkaisuravuk, Ivana M. Nilsson.
nummilu asartuni avianakaiammat toqqagaallu